Yn wahanol i'r dair nofel arall, di hon ddim yn ffars nac yn gomedi outright. Mae hi'n thriller dreisgar, yn nofel gymdeithasol ac yn llawn o hiwmor du iawn. Mae'n sôn am ddau foi, Jojo a Didi, sy'n gorfod dianc o Llundain am ei bywydau achos mae gangsters perygla dwyrain Ewrop ar eu hola nhw. A'r unig le maen nhw'n gallu mynd i guddio ydy pentra lan môr yng ngogledd orllewin Cymru, lle mae yna uffern llawn bwganod gwaith fyth o'r gorffennol yn aros amdanyn nhw. Wel, oedd y drioleg comedies oedd nhw, comedies afreolus, elfen gry o ffars yn y dair. Mae hon yn fwy o nofel gymdeithasol ac yn fwy o thriller reit dreisgar, efo dos da o comedi du wedi cael ei sbrinclo drwyddi i gyd. Dyna di'r gwahaniaeth mwyaf. A'r ffaith hefyd bod dwi'n cael rhwydd hynt am bod i ddim yn dilyn o'r lleill, rhwydd hynt i ddod â niddordebau fi'n hun, pethau dwi'n licio i weld di mewn llenyddiaeth a ffilm a theledu, gangsters a trais a comedi tywyll a sylwebaeth gymdeithasol, a brwydrau a pryderon bobl gyffredin o ddydd i ddydd. So mae lot o hynny yn hi. Ond thriller ydy yn y bon. Mae'n reit seicolegol yn hynny, a mae yna bethau tywyll iawn yn digwydd yn hi. Mae yna gymaint o beth eraill. Bobl yn gofyn i nofel am bed, mae'n nofel am ai leni, mae'n nofel am dda a drwg, mae'n nofel am dan obaith, dial, cariad. Mae'n bod matha bethau yn ddi. Dwi wedi galw hi'n Lladd Duw oherwydd mae Lladd Duw yn fetafor lluosog. Na mynd drwyddo nhw i gyd, ond y prif fetafor swn i fel di Lladd Duw, mae holl sylfaen gwareiddiad y byd gorllewinol Cristnogol ein moesau ni, sylfaen moesol ni wedi cael ei... Mae Duw yn cynrychioli hynny, a'r sylfaen moesol, y moesau ni, egwyddorion, cariad, brawdgarwch, cymwynasgarwch. Wel, da ni iwan cymdeithas, da ni'n mynd ati, da ni'n lladd hynna i gyd. So mewn ffordd, da ni'n lladd Duw. A wedyn yr metafor arall ydy mae Duw hefyd yn gallu cynrychioli y Duw sydd wedi cael ei greu, y crefydd sydd wedi cael ei greu gyn ddyn mwyn cadw brenhinoedd ar ei gorseddi a'r bobl wrth eu traed nhw'n ufuddhau i'w cyfreithiau nhw. So mae yna rei bobl, mae rei yn mynd allan yn fwriadol i ladd y Duw yna, y system, mae'n cynrychioli'r system. A hefyd y trydydd prif drosiad ydy bod Duw yn cynrychioli ein gobeithion ni, ein breuddwydion ni, pethau da ni'n ymddiddori yn pethau da ni isio allan o fwyd. Ac mae'r system yn mynd allan, a ni'n hunan hefyd y ffordd da ni mewn cymdeithas oherwydd y system, yn mynd ati ac yn lladd y duwiau personol hynny hefyd.